Lakad-lakad pa. Huli ka na naman. Dami. Dami guys. Thank you Lord. May pangulam na naman. Yun pa oh. Dami guys. Sana marami pa dito guys. Pa guys. Yun. Huli na naman guys oh. Dami yun pa. Dami oh. Salok lang ng salok yun pa. Dumarami na sila. Thank you Lord. Nabaon ng iba guys eh. Salin natin guys. Salin natin. Pagsalin guys. Ayan ito pa. Ayan talaga guys. Yan. Yan na pa lang guys. Tayo na konti.